Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, биһиги эһиэхэ бүгүн оҕону хайдах ыраастык суруйарга үөрэтиэхпит. Эһиэхэ эрчиллиилэри көрдөрүөхпүт оҕону кытары. Аан бастатан туран, хайдах бу остуолга оҕо олоруохтааҕын, илиитин хайдах атаҕын тутуохтааҕын, ону таһынан уруучканы сөпкө тутарга биһиги кыракый ирдэбиллэри кэпсиэхпит, ол кэнниттэн эрчиллиилэрин хайдах сайыннарыахпытын сөптөөҕүн сиһилии кэпсээн биэрэхпит. Оҕо суруйарыгар остуолга сөптөөхтүк олоруохтаах. Аан бастатан туран кини атаҕын холбуохтаах уонна сиргэ тилэҕинэн тилэри тиэриниэхтээх. Сиһэ көнө буолуохтаах, устуул кэтэҕэр сиһэ сыста олорор буолуохтаах. Ол эбэтэр кини устуулун остуол диэки тардан биэриэхтээх. Ол гынан баран остуол уонна түөһүн икки ардытыгар биир сутурук ыраах баар буолуохтаах, салгын сылдьыахтаах. Ону таһынан бу сөпкө олороругар кини уҥа илиитинэн суруйар буоллаҕына, төбөтүн эмиэ кыратык иҥнэтиэхтээх. Ол иҥнэйэригэр кини төһө улаханнык иҥнэйэрин биһиги төрөппүттэр эбэтэр учууталлар эмиэ манаан олоруохпутун сөп, онно бу кыракый ньымалары эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Ону таһынан бу остуол ньуурун таһыма уонна кини түөһүттэн 2-3 сантиметр эбэтэр бу 2-3 тарбах аллараа турар буолуохтаах, онтон атаҕын ылан көрөр буоллахпытына тилэҕэ сиргэ толору тэриниэхтээх уонна бу ньиилбэгэ муоста ньуурун кытары параллельнай буолуохтаах уонна тобуга токуруйан олороругар кини улаана тоҕуһун кыраадыһы үөскэтиэхтээх. Өскөтүн атаҕа токуруйара атын кыраадыһы көрдөрөр буоллаҕына уонна бу тилэҕэ сиргэ тиийбэт буоллаҕына, кини бу остуола регулируемай буолуохтаах. Бу маннык парталар оскуолаларга эмиэ таһыма үрдүүр, аллараа түһэр буолуохтарын сөп. Ол гынан баран биһиги оскуолаларбытыгар ардыгар оҕолору миэстэлэрин атастаһан эрэ сылдьаллар. Ол ол оннук дьиҥэр табыгаһа суох дьаһаныыбыт. Бу манна оҕо үрдүгүн учуоттаан пааралары булуохтаахтар. Биир хаҕыс уҥуохтаах оҕолору биир парта олордор ордук уонна остуол таһымын эрдэттэн көрөн туруоруохха наада дьаһаныыбыт. Бу көрөргө курдук оҕобут остуолга олордо, хоруйаары бэлэмнэннэ. Бу кини сиһэ устуул кэтэҕэр сыста олорор. Онтон остуол кырыытын кытары бу түөһэ биир сутурук ыраах турар, манан салгыннаах буолар. Бу маннык сөптөөх олоруу диэн ааттанар. Оҕобут бу курдук олорор буоллаҕына, киниэхэ сөптөөх остуол уонна устуул талыллыбыт диэххэ сөп. Оҕолоргут остуолун устуулун таһымын көрө сылдьыҥ. Аны туран билигин тэтэрээппит хайдах остуолга сытыахтааҕын ырытан көрүөххэйин. Өскөтүн оҕобут уҥа илиитинэн суруйар буоллаҕына, тэтэрээппит бу диэки хайыһан сытыахтаах хаҥас өттүгэр уонна бу алларааҥҥы хаҥас кырыыта кини түөһүн ортотун диэки ыйыахтаах. Онтон Лера хаҥас илиитинэн суруйар, онон төттөрү буолар. Кини тэтэрээтэ уҥа диэки ыйар, алларааҥҥы уҥа муннугар хаҥас диэки уҥа диэки ыйан сытыахтаах. Онно ручканы эмиэ хаҥас илиитинэн ылан суруйан саҕалыыр. Оҕо суруйарыгар маннык көнөтүк наһаа көнөтүк олорбот, кини төбөтө арыый иҥнэйэн биэрэр. Холобура, хаҥастай буоллаҕына кини төбөтө уҥа диэки кыратык иҥнэйиэхтээх. Ону төһө күүскэ иҥнэйэрин эмиэ төрөппүт хонтуруоллуон сөп. Эбэтэр маннык олорор буоллаҕына. Онно биһиэхэ бу оҕобут илиитин, суруйар илиитин остуолга ууна уурабыт, тоҥунаҕынан перпендикулярнай буолар илиитэ. Уонна тарбахтарын төбөтүнэн кини чэчэгэйин тутан көрүөхтээх. Бу курдук кини төбөтүн иҥнэттэҕинэ сөп буолар. Онтон уже ручкатын ылар онно суруйан барар. Суруйар тэрили ручканы эмиэ сөпкө тутуохтаахпыт. Ол онно биһиги үс тарбахпытын үлэлэтэбит. Манна ортоку тарбах, ыйар тарбах сөмүйэ уонна улахан тарбах ручканы маннык куус кууһар уонна Бу икки тарбахтарбыт аата суох онно ылгын чыкыйа ытыспытыгар сыстаһытыахтаахтар. Бу сөмүйэбит ручка үөһүгэр диэри, бу тимир чааһыгар диэри биир сантиметр тиийэ уохтаах. Өскөтүн оҕо үөһээ дьэкиттэн тутар буоллаҕына, эбэтэр олох чугас тутар буоллаҕына, ол сыыһа диэн ааттанар. Оҕону кыра эрдэҕиттэн ручканы сөпкө тутарга үөрэтиэхтээхпит, ону төрөппүт онно болҕомтону ууруохтаах. Бастакы ньыма үөрэтэргэ олох судургу буолар, пинцет диэн ааттанар. Ол онно бу биһиги үс тарбахпытынан ручка биир уһугун тутабыт уонна остуолга маннык даҕайабыт. Онно аллараа диэки аргыый аҕай түһэбит биир сантиметр хаалар дылы. Икки тарбахпытын ытыспытыгар сыһыарабыт. Уонна суруйан саҕалыыбыт. Маннык тутар сөптөөх диэн ааттанар. Билигин Лера тутан көннөрөҕүн. Сверху. Вот так. Вот идем вот так, сверху вниз. Вот так. И начинаешь писать. Ити курдук буолар. Онтон иккис ньымамыт буоллаҕына эмиэ судургу, кыракый оҕолорго эмиэ барсар. Салфетка эбэтэр арааһынайдан ааттахха маннык кыракый тэрили ылаҥҥыт оҕоҕо икки тарбаҕынан ылгын чыкыйынан уонна аата уоҕунан ытыспыт диэки маннык даҕайабыт уонна уруучканы үс тарбаҕар туттарабыт. Уонна бу кини кумаахыны түһэриэхтээх, суруйан саҕалыахтаах. Лера билигин ылаҕын, двумя пальцами прижимаешь. Онно ручканы ылаҕын, суруйан саҕалыыгын. Бу маннык тутуу эмиэ сөптөөх диэн буолар. Уонна үһүс ньыма буллаана олох судургу буолар. Бу маннык ньымалары туттан баҕарбат дьоннорго анал маннык тэриллэр бааллар. Бэлэм ручка баар буолар, бу чааһыгар эриһиинэ маннык кэтэрдиктээх буолар. Бу үс тарбаҕар уурар сирдээх анал. Бу курдук арааһынай быһыылаах буолар, дельфин, арааһынай кыыллар, үөннэр-көйүүрдэр. Бу маны улаана ручкаҕа олордобут. Онно бу анал сириттэн оҕо тутар илиитэ хайа хайдах даҕаны хамныыр кыаҕа суох сөптөөх балаһыанньаны ылар. Баралабыт. Үчүгэй? Үчүгэй эбит Бу курдук үс боростой ньыманы эһиэхэ көрдөрдүбүт. Ручканы сөпкө тутарга ньымалар. Оҕо илиитин эрдэттэн биһиги эрчийиэхтээхпит, кыракый бытархай хамнаныылары тарбахтарынан оҥотторуохтаахпыт, мелкай моторикатын сайыннарыахтаахпыт. Ол курдук биһиги оҕону суруйарга бэлэмниибит. Кыра эрдэҕиттэн бу оскуола иннинээҥи саастаах оҕолорго биһиги бу курдук кэрэчээн ойуулары кырааскалатаммыт тарбахтарын иччийэхпитин сөп. Маннык судургу кырааскалааһын буолан сөп. Бу өттүгэр холобура холобурун көрөҕүт. Ол эбэтэр оҕо бэйэтэ айар-тутар дьоҕура күүстээх буоллаҕына, кини бу өҥнөрүн эмиэ бэйэтэ талыан эмиэ сөп. Бу курдук эмиэ атын арааһынай сорудахтаах кырааскалааһыннар бааллар. Холобура бу математическай кырааскалааһын буолар. Бу кини манна судургу бу этиллиилэри, чыһылаах этиллиилэри суоттаан өҥүн бу аллара суруйаллар. Онно сөп түбэһиннэрэн бу хахханы кырааскалаан эмиэ маннык судургу ойууну ылыан сөп. Манна була кини сорудаҕы толорор. Эмиэ атын сорудахтар баар буолааччылар, холобура бу штриховканы холбоон баран эмиэ арааһынай өҥнөрүнэн кырааскалыан сөп. Бу курдук араас улахан дьоҥҥо эмиэ аналлаах, бу арый улахан оҕолорго аналлаах антистресс кырааскалар, ол эбэтэр биир истиэнэни тула барытын кырааскалааһын, сиргэ маннык улахан баҕайы илиистэргэ кырааскалааһыннар эмиэ араас көрүҥнэрэ бааллар. Ону бэйэҕит талаҥҥыт маҕаһыынтан эбэтэр бу курдук бэйэҕит копиялаан дуу, эбэтэр булан ылаҥҥыт, распечаткалааҥҥыт эмиэ оҕоҕутугар биэриэххитин сөп. Билигин Лераҕа биһиги бу кинигэттэн ойууну талларабыт дии. Бэйэҥ талаҥҥын кырааскалыаххын сөп. Харандааһын бу турар. Быыһа оһох гына кырааскалыыбыт. Онно таһыган таһынан тахсыбаппыт. Маны тарбахпытын имигэстик тутабыт, хамнатабыт. Харандааһын төбөтө мөлтөх буолар эбит. Таһынан таһаарбаппыт, краскалаан иһэбит. Холобура, бу көрөргө курдук оҕолор пицца чааһын уруйдаабыттара. Бу өттүгэр баар пицца вот биһиэнэ арыый маҕан чаһааҕайах буолар эбит, бөттүгэр баарбыт краската арыый мөлтөх. Ол гынан баран оҕо хайдах бэйэтэ көрөрүнэн булаады. Ону биһиги буллаҕына төрөппүттэр тарбаҕын эрчийэрбит туһугар бу краскалыылларын эмиэ көрөн хонтуруоллуохпут нөр. Холобура, бу ойууну оҕо бэйэтэ уруһуйдаабыт саһылы уонна толору биир да маҕан чааһа хаалбат гына кырааскалаабыт. Бу маннык эмиэ буолуон сөп. Дьиҥинэн маны хааччахтыыр көҥүллэммэт гынан баран манныгы ситиһэбит, тарбаҕын эрчийэбит. Кырааскалааһын кэнниттэн биһиги оҕолорбутун судургу сурааһыннары оҥорорго үөрэтиэхпитин сөп. Көнө сурааһын буолуон сөп, эбэтэр токур араас сурааһыннары. Холобура, бу курдук сорудахтары кыракый оҕолорго туһанар олус үчүгэй. Холобура, сыыппараны билэр оҕо буоллаҕына, киниэхэ этэбит улаатан иһэр бэрээдэгинэн сыыппаралары холботолооҥҥут бу ойууну ылаҕыт, сурааһыннары оҥороҕут диэн. Онтон атын арый судургу сорудах маннык буолан сөп. Бу арааһынай сурааһыннары штриховканнан сирдэтэн бу линиялары оҥоробут. Манна оҕо тарбаҕа сайдар уонна букваны суруйарга бэлэмнэнэр. Онтон барый уустук соҕус сурааһыннар бу эмиэ бэлэм. туох трафаретынан бу пунктирнай линиялары батыһан кини эмиэ сурааһыннары сөпкө оҥоро үөрэнэр онно бу клетка ханан турарын эмиэ суоттаан учуоттаан икки ардыларын ырааҕын көрүөхтээх. Билигин Лераҕа биһиги бу сорудахтары биэриэхпит. Лера ханна хордаҕа оҥороххун баарыгын? Маны диэн ылабыт. Уонна улаатан иһэр бэрээдэгинэн сыыппаралары холботолооҥҥун ойууну ылыахтааххын. Бииртэн саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, ити курдук баран иһэбит. Алта. Сөп. Молодец. One. Сөп. 14. Сөпкө барда. Молодец. Туох таҕыста? Куоска. Куосканы ойуулаатыбыт. Бу кэнниттэн ойуутун кини кырааскалаан өссө киэргэтиэн сөп. Оҕо тарбаҕын эрчийэрбитигэр биһиги кыптыйы туһанан эмиэ эрчийиэхпитин сөп. Бу кыра эрдэҕиттэн оҕо эмиэ маннык тэрили тута үөрэниэхтээх. Уонна арааһынай сурааһыннарынан кырыйан тарбахтарын имитиэхтээх. Холобура, бу судургу кырыйааһын буолар, сулус. Бу арый уустук, манна токур сурааһыннары батыһыннаран кини кырыйар. Онтон бу эмиэ токур сурааһыннар биир кэм тэҥ буолбатахтар араастар. Ону кини бу пунктирнай сурааһыны батыһан сөпкө кырыйа үөрэниэхтээх. Лера билигин сорудаҕы талабыт бу үс трафареттан биири тал. Сулус, бойаха кыптый, хаҥас илиигинэн кырыйаҕын дии. Онно кырыйан көрдөр бу сурааһыннарынан пунктирынан. Линиянан кырыйабыт көнөтүк. Молодец. Муннугун сэрэнэбит. Оҕо икки илиитин үлэлэтэр, хаҥас илиитинэн кини илииһин тутар, саҕырытар, уҥа илиитинэн кырыйар. Лера сулуһун кырыйда. Бу фигура уустуга диэн бу муннуктарга оҕолор бу кыптыйдарынан аһары бараннар бу сулус биир атаҕын кыратык кырыйан кэбиһээччилэр. Онно эмиэ сыыйа-баайа үөрэниэхтэрин сөп. Бу эмиэ олох үчүгэй эрчиллии буолар дии саныыбыт. Тарбаҕы эрчийэрбитигэр биһиги математиканы эмиэ туһаныахпытын сөп. Холобура, бу курдук геометрическай диктаннары килиэккэннэн биһиги оҥотторохпутун сөп. Кыракый да саастаах оҕолор маннык диктаннары олус үчүгэйдик оҥороллор. Килиэккэ ахсаанын ааҕаннар, уҥа-хаҥас, аллара диагоналынан эҥин диэммит этэммит, бу оҕолорбутугар маннык ойуулары оҥотторобут. Кинилэр манна сурааһыны тарда үөрэнэллэр уонна ахсааны тэҥинэн үөрэтэллэр. Сөп. Онтон иккис математика өйдөбүлэ симметрия диэн буолар. Манна эмиэ клетка ахсаанын ааҕаннар, оҕолор бу фигура иккис аҥарын симметрично оҥорон таһаараллар. Маннык дьарыктар оҕо өйүн сайыннараллар уонна тарбаҕын эмиэ дьарыктыыллар. Билигин Лераҕа бу дьарык оҥотторон көрдөрүөхпүт. Симметрично фигура иккис аҥарын ойуулаан таһаарыахтаах. Килиэккэ ахсаанын ааҕабыт. Сөп. Ситэри оҥорорбутугар эмиэ ааҕабыт. Баттаҕа хас килиэккэни ылан турарын көрүөхтээххин. Икки килиэккэ хараҕа. Суруйарга бэлэмниир эрчиллиилэр маннык кыракый кинигэлэргэ хомуллубут буолааччылар. Холобура, бу оскуола иннинээҥи саастаах оҕолорго суруйарга бэлэмниир прописи диэн буолар. Бу манна ити курдук арааһынай сурааһыннар, эбэтэр ойуулар, штриховкалара бааллар. Бу кыракый оҕолорго аналлаахтар. Онтон арый обургу оҕолорго туох диэн буолааччы? Манна суох эбит. Буквалары хайдах суруйарга үөрэтэр прописьтар буквалар холбоһуктарын уонна бу атахтарын хайдах силбэһиннэрэрбитин көрдөрөр быраабылалаахтар оскуола саастаах оҕолорго. Бу оскуола ньэнэҥ оҕолорго аналлаах кинигэлэр, раскраскалар уонна прописьтар. Оҕону суруйарга үөрэтэргэ биһиги айар-тутар үлэни эмиэ туттуохпутун сөп. Холобура, бу курдук кыргыттарга кыракый хаппардары тигэргэ маннык оһуордары ойуулатыахпытын сөп. Пяльцы наада, трафарет наада, уурабыт. Уонна бу арааһынай өҥнөөх дьэрэкээн саптарынан вышивка оҥотторо үөрэттэхпитинэ кинилэр эмиэ суруйар дьоҕурдара тупсан иһэр. Иҥнэни уонна сабы туһананнар. Бу курдук эмиэ араас ойуу эгэлгэтин оҥоруохтарын сөп. Маҕаһыыннарга маннык арааһынай бэлэм трафареттар эмиэ баар буолааччылар. Онтон бу ойуу харысхал буолар. Өстүөкүлэҕэ кыракый бу кырааскалары уураннар симметриялаан харысхал ойуулаабыттар оҕолор. Уонна бу баайыы эмиэ олус туһалаах, күлүүстээх. Бу кыракый күрүчүөгүнэн бу курдук эмиэ оҕолорбут арааһынай бу туохтары, платоктары баайаннар илиилэрин эрчийэллэр. Бу ийэни кытары дьарыктаныахха сөп, оттон уолаттар буоллаҕына маска уһананнар, туойунан оҥороннор эмиэ бэйэлэрин тарбахтарын сайыннаран суруйарга бэлэмнэниэхтэрин эбэтэр буочардарын тупсарыахтарын сөп. Ыраастык суруйар оҕо оскуолаҕа ситиһиилээх буоларыгар улахан оруоллаах дии саныыбыт. Холобура, математика уруогун ылан көрөр буоллахпытына, өскөтүн оҕо сыыппаратын сыыһа суруйбут буоллаҕына, эбэтэр атын сиргэ хоппутуойу точканы туруордаҕына, бу ВПР даҕаны экзаменыгар ОГЭ-ҕа, ЕГЭ-ҕэ кини сыыһа эппиэти ылан кэбиһиэн сөп. Онон кини баала кыччаан, бу уопсай түмүгэ намтаан биэрэр. Күндү төрөппүттэр, оҕолоргутун кытары дьарыктаныҥ, кыра эрдэхтэриттэн кинилэр буочардара тупсарын туһугар үлэлэһиҥ. Үтүө күнүнэн билигин биһиги хайдах сөпкө былчыҥнары босхо ыытарга аҕыйах эрчиллиилэри көрүөхпүт. Ол курдук оҕолор холобур өр баҕайы олороллор, олорон үөрэнэллэр. Онно кинилэр харахтарын былчыҥнара, илиилэрэ, систэрэ олус диэн сылайар. Бастакы эрчиллиибит биһиэнэ харахпытыгар ананар. Ол курдук билигин көрдөрүөм. Харахпытын күүскэ иһимэбит, Онно арыйабыт. Маннык алтата оҥоробут. Билигин миэхэ Лера көмөлөһүөҕэ. Ол курдук первое упражнение у нас на напрягание глаз. Начинаем, Лера. Итак, закрываем глаза, напрягаем мышцы глаз. Раз, открываем. Два, открываем. Три, открываем. Четыре, открываем. Пять, Открываем. 6. Открываем. Теперь напрягаем мышцы глаз как можно сильнее. Хорошо? Итак, приготовились. И раз, открываем. Два, открываем. Три, напрягаем мышцы глаз, открываем. Четыре, открываем. Пять, сильно, хорошо открываем. Шесть, хорошо расслабили. Сделали глубокий вдох и выдох. Хорошо расслабились. Следующее. Билигин иккис упражнениебытын оҥоруохпут. Ол курдук иккис упражнениебыт биһиэнэ бу уже моонньубутугар ананар. Күүскэ баттыыбыт. Аллараа баттыыбыт илиибитинэн. Онтон правую сторону маннык баттыыбыт. Исходное положение. Маннык же также делаем по шесть раз. Хорошо, Лера? Итак, приготовились и начинаем. Сначала в правую сторону и раз давим, раз, исходное положение. Теперь в другую сторону. Два, напрягаем мышцы шеи, хорошо. Три, в другую сторону, напрягаем, исходное положение. Четыре, давим, давим руками, хорошо. Пять, Хорошо. И шесть. Последний раз давим, давим, напрягаем. Хорошо. Исходное положение. Расслабили. Хорошо. Сделали вдох и выдох. Следующее упражнение для нас. Поднимаем руки. Держим ладонями вверх. И теперь представляем, упражнение называется лимон. Как будто давим лимон сильно-сильно. Раз, держим, отпускаем. Итак, шесть раз, хорошо? Итак, приготовились. И раз, два, сильно, три, четыре, хорошо, пять, шесть, сильно. Хорошо, расслабили руки. Также повторяем 2-3 раза. Билигин атын упражнение киирэбит. Билигин бу упражнение буоллаҕына биһи сиспитигэр көмөлөһөр, онно былчыммытын босхо ыытар. Ол курдук үөһэ илиибитин көтөҕөбүт, уонна үөһэ тардыһабыт. Онтон уҥа диэки түһэбит, онно хаҥас диэки эмиэ туох наклон оҥоробут. Лера, итак, начинаем следующее упражнение. Тянемся вверх, растягиваемся, да, как можно сильнее. И теперь наклоны в стороны. И вправо начинаем. И раз, два, исходное положение. Три, исходное положение. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь и восемь. Хорошо, закончили. Бу эрчиллии биһиэхэ сиспитигэр олус диэн көмөлөһөр, сиспит уһуннук олорорбутугар сиспит сылайар, онно биһиги былчыннарбытын босхо ыытарбытыгар үөһэ көтөҕөммүт бу былчыннарбытын босхо ыытабыт. Билигин упражнениябыт эмиэ ананар сиспитигэр, илиибитин буллаҕына уурабыт, онно бу көхсүбүтүгэр ананар. Хайдах осанкабытын көннөрөрбүтүгэр. Ол курдук, Лера, следующее упражнение. Начинаем. Руки перед собой, ладонями вверх. И начинаем теперь. Спина прямая должна быть у нас, да? И раз, в сторону отводим. Исходное положение. Два, три, четыре, пять, шесть, семь и восемь. Хорошо, закончили. Так, повторяем по 3-2 раза. Бу эрчиллии биһиэхэ сиспитигэр олус диэн көмөлөһөр, сиспит сылайар, биһиэни өр олороммута, ол курдук көнөтүк туттааһыҥҥа иһин былчыннарбытыгар үчүгүйдүк диэн сүгүрүтэн биэрэр. Маны биһиги куллаана аҕыстыыта оҥоробут, аҕыс ахсааҥҥа ааҕабыт уонна иккитэ үстэ хатылыыбыт. Атын упражнениябыт эрчиллиибит биһиэнэ буоллаҕына илиибитин тутабыт уонна бу кисти для, кис, для кистей рук разминку делаем. Угу, уже бу туохтарбытыгар киирэбит кыракый тарбахтарбытыгар. Ол курдук тутабыт күүскэ ыытабыт, тутабыт күүскэ ыытабыт. Итак, Лера, помогай мне. Ага, взяли руки вместе, соединили и растягиваем. Раз, ага, два, сожми пальцы. Хорошо. Три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Хорошо. Ага. Бу эрчиллии биһиэхэ бу тарбахтарбытыгар ананар. Өр баайы оҕолор ручканы тутан олороллор, онно тарбахтара олус диэн сылайар. Бу кэнниттэн туох упражнение оҥоробут, онтукабыт буоллаҕына сиспитигэр эмиэ ананар, онно санныбытыгар санныбыт быччыннарын имитэргэ. Лера, теперь помогай мне. То же самое, исходное положение, руки вверх, взяли вот так, да. И спина прямая, держим, да, спину прямо. И вверх поднимаем вот плечи. И раз, сразу опускаем. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Хорошо, исходное положение, расслабили руки. Это упражнение мы повторяем 2-3 раза по 8 раз. Бу бүтэһик эрчиллиим эмиэ сискэ ананар. Оҕолор олуһун диэн өр баайы олороллор, үөрэнэллэригэр, дьиэлэригэр уруок аахтаралларыгар эмиэ олорон тахсаллар. Ол курдук систэрин былчыҥнарын үчүгэйдик били көҕүтэн биэрэргэ олус диэн көмөлөһөр. Бу күндү көрөөччүлэр, бу эрчиллиилэри эһиги үксүн иккитэ, үстэ нэдиэлэҕэ оҥортоххутуна олус диэн көмөлөһүөҕэ, булчуннаргытын сайыннарыаҕа. Күндү көрөөччүлэр, этэҥҥэ сылдьыҥ, бэйэтин харыстаныҥ, аныгыс эфиргэ дылы көрсүөххэ дылы.